Hai, norok twmarok khai tongbai. Chwng selaimani naigradi tongjaknai pal thaklaimani kheto rogo se hinglaima tongsio. O bera dungjak khe chini chwng tongmani chini area. Ayang khe ani naisong kaka songrok tongo. Ulo khe naidi bai bai elemi naigradi sal thangmani mwnakma chwng. Taksa sibo. Nok sok phaijak para o. Ang khe bo hai khe kheto rok guri tong muchungmani, uff, khatangma tongo. Nok sok phai hwnkhe bo ta khe kheto guri gana o khai tongo. Elemi no naibigra de aswk buri ma khe si. Twi rok si. Guri tong si bo se. Nokbar kwrwi tong khali ang tong hata. Pani tini aske sari sanja. Thanda kaham hi ekdom tongthothok kheto abo. Oro jaga chwng thangnai. O tola o chwng thangnai mikhumu risok kholani bagwi. Skirt bai, kanslwi bai, mwchangkha. Aman rinai bwswk to twing tong ha, naithok. Kwchak bai kwkhrang khe gothok tong ha color combination. Khorok bo bar tong bai ha watwi kwrwi phano. Taklai khe watwi kwrwi ni thaichuk bwthai kotor jar khe chikon chikon se wngbai se. Obtani omo swk doro khe ban twi raya kho chini taklai teibo watwi kom wng hani bagwi ban twi ra sok laha. Supply rok motor rok roi tong khe si twi si wngliya. Tini nobar watwi phainai hwnma se phaiya. Tini cyclone phainai he kirijaklai tonglaimale mungsa bo ya ta buphang phangsa bo lulenai kwrwi hai thir hi. Yang bo hai thir. Tini chini nogo rojri, bo khe songphang rok thik khai tong tei. Chini prayer room chikon tei family kaisa chakdro sing khe ba pal khe girja ni borok rok bai khailai gani phuru hinkhe chini living room o ma ma khailai khe chair rok thung nor bai gwi. Ani tete pharbai langliya nok bar bar pharma tongha. Ani tete tei waisa khai philangkha. Tei sing borok khaibai lahai hwnma se omo Mary, Mother Mary ni photo change khai philangkha. Chini Catholic Universal Church o hinkhe May month bai October o hinkhe chwng Mother Mary no dedicate khai o mano hinkhe hai khe chwng tan bai tan tini chini nok bai hai khna che ano oro khai phai di hwnmani go khe khai khe ta. Joto omo je wall o Catholic tongnai rok May month o khe suri sanai khe 31st tabok mano 31st ya khe 30 jora phang hinkhe last day o hinkhe joto no gather khai khe procession rok khailai Mother Mary. Khaila ha tabok. Ani samung khe. Khaila ha. Ang khe ani samung khe hi altar, Mother Mary no altar rok khaibai ha, nok rok pharbai ha, sap khai. Hakhe boni samung. Ani samung khe elengsa bazar moso khainai akram bai, baba khe tok twi ruk tongo, mo rojri pai ha hinkhe char bai enta, hinkhe phainai rok. Nai tonglai di, paiya sak jora. Tei kaisa kok muitu malha ang, bui kwbangma omo Christian rok borok, chwng Catholic rok no Mother Mary no worship khai rok borok bai do confusion wng bai borok. Worship khaiya, chwng bono Mother Mary no honor rogo, venerate rogo, bole kaisa Jisu Khristo ni buma se kwlai tong khe chwng bono respect rwmani. Bono suri sangani hai phano bono chwng chini bagwi suri sani hai se chwng intention khai surimo rosary mala no diya. Ang elengsa bajo seni huma se ama se tong chol hwnkhe ba awa sakrang khaimani se hor sunui tong phai sio. Tok twi ruk bagwi khuk donai jar hin baba thung kaisa kaisa tok rwui rwbai laha. Ama kheblani elengsa o bulan hi o akra sui tong. Rosary pailha ang rosary khai tong phuru hinkhe video capture khaina rwliya. Abo khe refreshment baga bagwi jugal tongo, elemi chwrai hinba bachai tong phai. Lama hai, ama hai, dud rok langmani. Girja pailha. Haiba koklo bai okra rok. Chwng khe koklo tong. Tini khe watwi wajak, weather kaham ma tongthok ha. Drizzling. Porkha pass wngnani sweets. Kaisa manai ba. Max. Phadiya. Walai lani ho. Walai lai una shi. Ta walai lai di. Max. Bazar phainai, phainai hi toi ma phai. Mungsa kwrwi. Bazar swrwng swrwng. Bwswngno chong chong hwn tok tongma phailai sari rok mungsa dugan khumui je rogo. Bazar ni sok phailai le ha nogo. Watwi khrek khrek. Tini watwi wajak wngkha ba tei lomra bo thang maliya, cake rok nai maliya, Swiss roll rok se pai twi ma phai si. Watwi tini sal ekdom thanda. Watwi phaimani hai tong cham chungo hai wnglai. Tini thanglaima si thung tini roibar ba. Joto kholojak dukan rok. Je omo chai tongmani Mad Angle. Omo kaisa mai phelego. Ang khe omo kaisa tobo ha bai to cake rok pai phela ha. Rasonai hai tabok khe nalok kari tongha. Roll mango bai egg kothokma singha. O cake rok ni sai omo se thok ha. Amano tabok charoi sinai. Bo sweets rok chaya sai phano omono kisa charonai. Hey, Mother's Day ni special. Maggie, Maggie. 2 minute o. Tini khe rosary kaikitrong oro. Ani third kakani nogo. Ang khe lead khainai, ani tete khe Bible reading pornai tini chini bari. Tho, late sin tongha. Je main no si poglai rosary mala si ani tete nagani ma thang phisio. Ang khe bwla phatar rok hai naising tong bono. O yang chini nok light chwng tongmani. Lenglaha. Ma domani twi tubu baidro sai ma khabro si. Dolai mani rosary mala pok pai. Tabok tei late khe naising ma tong phi ta. Kaka trong nogo rosary pailaha. Tini ang lead khaimani hai lengre re sing sing kolok mankhe ba non stop.